casa. Ahorita estoy aquí con mi prima Ariel, todos ya lo conocen porque un día hicimos slime, ¿se acuerdan? Y ahora mi amiga va a hablar. Chicos, tenemos pasta y harina de trigo. Y aquí tenemos unos platos y también unas para mezclar, revolver. Primero vamos a echar las pastas. Yo sí mejor, ya sí. Huele mucho a pizza. Eso parece como un espagueti, pero espagueti blanco con azul. Ahorita vamos a ponerle la harina de trigo. Espera, déjame yo termino. Ahorita mi amiga va a terminar. Todavía está echando. ¡Hola! ¡Me puse encamado! 2 horas después. Ahora la harina de trigo. ¡Hola! Espera. Había un insecto acá, ¿no? Lo mejor. ¡Oh! Bebe. Están todos rotos. Bebe, papá. Oye, Oye, pero mira mis hermosas uñas. Plastilina. Ya sé, le voy a poner el nombre a esta plastilina. Pasta de... Pasta plina. Oigan, ya se puso como Play-Doh ahorita. ¿qué le pasa? Aria, despierta. ¿Estás congelada o qué? ¿Estás dormida? Miren los chicos, así quedó. Miren cómo quedó eso. Miren mis masas. Volvemos a hacer como un slime.